mercy and give your blessing to Sister Sarliza and her family. On this blessed Dhul Hijjah. May you answer all her du'as and give her success in dunya wa akhirah. Oh Allah, grant her increase in her rizqi, success in her life and the highest level in Jannah. Oh Allah, grant her forgiveness, barakah and your protection wherever she is. We love you, Allah. May Allah have mercy on her parents and grant them barakah. Oh Allah, please grant our du'as. Ameen. Allahumma ameen. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Oh Allah, have mercy and give your blessing to Datin Nur Hayati and her family on this blessed Dhul Hijjah. May you answer all her du'as and give her success in dunya wa akhirah. Oh Allah, grant her increase in her rizqi, success in her life and the highest level in Jannah. Oh Allah, grant her forgiveness, barakah and your protection wherever she is. We love you, Allah. May Allah have mercy on her parents and grant them barakah and success in akhirah. Oh Allah, please grant our du'as. Ameen. Allahumma ameen. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Oh Allah, have mercy and put barakah in Bilal Stilgis and Nur Saija Abdurrahman life. Oh Allah, give them increase in rizqi, success in their job, shifa and yaqeen wherever they go. Oh Allah, grant them your love, mercy and protection wherever they go. Oh Allah, give them the highest level in Jannah and forgive all their sins. Oh Allah, please accept our du'as and grant all their du'as on this beautiful Dhul Hijjah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Please accept our du'as. Ameen. Allahumma ameen. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.